來關心總統賴清德佇昨昏接見美國眾議院天然資源委員會主席魏德曼帶領下黨派的訪問團，表示咱台灣會增加對美國能源的採買，打造飛航供應鏈。未來面對國際情勢快速變化，我們將持續增加對美國採購，包括天然氣、石油等能源，還有農產品、工業製品啊，甚至於軍事採購。美國期望再工業化以及成為人工智慧的世界中心，台灣樂意參與，而且角色啊更為關鍵。我們會加強台美產業合作，一起打造飛鴻供應鏈。 In the United States, those investments have been greatly appreciated, and we also are excited about the talks with President Trump and the future going forward on how we can have a stronger trade relationship, a stronger bilateral relationship, and how we can work with each other to help both economies to grow and prosper in the future. 魏德曼嘛特別講著農業，表示講美國生產誠濟糧食和飼料，這馬嘛佇積極找揣會當分享資源的朋友。也若咱賴總統是強調，加強對美國採買，對雙邊貿易平衡將有幫助，嘛會當強化咱台灣的自主、韌性，抑閣經貿發展。